Hello, i dam kim tek hia Zomite? Na khut taklam uh hong len ing ei. Kei ka min Lulun hi. Tuni in ah kong gen nop thu in ah tu sung teng i zak thu le late hangin i dah lua hia? An kam lim lo le ihmu thei loin i om kha hia? Ahi kei leh lungdam hiuhiau khawng peuh in i om kha hiam? Tuni in ah Zomi numeite lungsim hih bang hun i tuah ciangin ah bang dan lungsim nei ka hi uh hiam cih tel ding le theihtheih nadingin ah kei pilna le siamna ka neih loh hangin ko lungsim puakziate hong pulak khia nuam ing. Bang hang hiam cih leh bangmah a thei lo ko numeite, pasalte i naingayite a tisei in a detail in ah tel zo lo hi ung. Ahi hangin ah singnuai gammual ah galtai a om nu le pa, pi le pute, phone na leng len thei nai lo i nu i pate lungsim ah bang om ding hiam? Ko numeite in lungsim ah bang danin ko na ngaihsun ka hi uh hiam cih kei hih lai mun san panin hong pulak khia nuam ung. Bang hang hiam cih leh i melmate in ah hong sim in ah cikmah hun a galtai ngei lo i pi i pu numei teng taneu teng tawh galtai in ah i om ciangin ah bang ngaihsun ka hi uh hiam? I tate mite in ah vok gawh bangin ah, ak gawh bangin ah hong gawhsak in, hong emsak in, a ut dandan un ah hong bawlsak uh pen nasa mahmah hi ung cih hong gen nuam ing. A bekin ah ka gen ma in ah hih Lai Siangtho mun khat hong sim leng ka gen nopna zong a tel dingin hong um ing. Timote masa a lian 5 a neu 8. Mi khatpeuh in a beh a phung a diakdiak in a innkuan sung mite a vaknop kei leh a upna a nusia hi ta a, thu um lo mite sangin sia zaw lai hi. Hih Lai Siangtho ka sim ciangin i theih dingin hong um ing. Bang hang hiam cih leh ei le ei kikhual masa loin bang hanga midangte va beel kha i hiam? Ei le ei kikhual masa lehang bang hangin ah midangte hih bangin ah ei kiangah hong tual tel ngam ding ahi hiam cih hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh ko numeite in bangmah ka theih loh kawmkal lakin ah ka tai kawmkawm un ah, nu ei, pa ei, ka ut loh penpen hong tung ei. Zomi pasal teng aw, koi ah om na hi uh hiam cih kote i kah tam hi. Bang hang hiam cih leh Zomi pasalte hong kithutuak thei uh leh hih bangin ah galtai kha lo mah ding hi veng. Ka gal ka pau theih loh ka melmate in ah bang hangin ka inn ka lote hong halsak a, bang hangin hih bangin galtai ka hiam cih ka ngaihsut uh ciangin ah na nute, na zi na tate uh dah in khitui luangin a om hi ung. Tuni in ah Zomi pasalte aw, hong kipumkhatsak un, hong kipumkhat un. Bang hangin ah na zi na ta, na pi na pute uh gal hong taisaksak na hi uh hiam? Hong kingaihsun pha un. Tuni in ah ko na zi na tate ka dah ka kah laitak un ah kua beel ding ka hi uh hiam cih hong zong hi ung. Kua ahi hiam belhtak hong zong hi ung. Tuni in na pil na siamna uh tawh Zomi nong zuak kha uh hiam? Na pil na siamna uh tawh gal bangin ah mite in hong bawl kha hiam? Inn lum lo lumte nusia in ah hong taisak kha na hi uh hiam? Pu khang pa khang pan a lam suksuk khol suksuk innte bang hangin ah ni khat ni nih sungin ah kihaltum in sia maimang ahi hiam? Hong kingaihsun pha mahmah un, hong kipumkhat un. Zomi makaite aw, tuni in ah itna veina tak tawh hong makaih le uh teh ko na zi na tate uh galtai lo dingin kilamen hi ung. Tua ahih ciangin ah Zomi i cih pen i paih theih hi lo hi. I sisan hi. I sih mateng i min kilaih thei lo ding a, Zomi ahih nak leh na sisan hong kiko ding a, na sisan in nang hong sam ding hi. Tuni in ah Zomi hi napi cin, Zomite movement nawngkaisak khawngin makai dinmun khawngah na om leh hong tuakkhia lel in na panmun, nang na sep loh hangin a sem ding hong om lel ding hi. Aana neih nop man leh minthan nopna man, sum deih man khawngin ah Zomite makai dingin hong tuliat luat se dah inla, hong tuaksuk lel in. Kote in ah ka kisap uh ahih leh pilna nei, siamna nei a Zomi hong langpang, inn le lo a khual lo, nu le pa a khual lo, zi le ta a khual lo, inn mun lo gam a puah lo pasal ka deih kei uh a, pilna siamna nei kei ta leh i gam i lei a it a, i gam i lei a kembit a, a zi a tate mun muanhuai ah hong koih zo ding makaite ka kisam uh hi. Tuni in ah Zomi makaite aw, na pilna na siamnate uh Zomite langpanna in hong zang kei unla, Zomite na daipih ngam kei leh Zomite kipawlna ah zong hong nawngkaisak se dah in. Zomi hi napi in ah Chinte lamah pang in ah Chinte lam ci zel, Zomi la kici zel. A langah Chin, a langah Zomi a kicici Zomi makai pawlkhat om lai i hih manin ah tuate na tutna panun hong tuak khia lel un, phamawh lo hi. Na pil na siamnate uh ko a dingin ah gu bangin kha hi, lauhuai hi. Tua hih manin ah Zomi a it pasalte hong kipan un. Pilna siamna na neih loh uh hangin na itna un ah i gam hong hu zo lai ding hi. Na itna un ah i gam nuamtakin hong nungtasak thei lai ding hi. Itna veina a nei makaite tampi tak kong kisam uh hi. Na pilna na siamnate sangin ah nong itna nong veinate kote a dingin ah ka lungmuanna ka khamuanna uh hi zaw hi. Pilna siamna na neih loh hangin Zomite na it nak leh Zogam galkap ding maw, Zogam sungah bang ding maw, ahih kei leh Zogam a cing a kem ding maw, bang khat teitei in ah tha hong san in, na zi na tate in hong lamen hi ung. India gam a om sanggam ka laizom uh Zomipih teng aw, hih teng panin hong zasak nuam ing. Eite i hih leh i pu i pa a kibang hi a, British te hangin bekin ah gam nih a a kiom kha hi a, tu-in ahih leh kum 100 zong hong cing khin ta hi. Zogam thak i lam kik hun hong tung ta hi dingin ka lamen uh hi. Zogam thak lamna ah tha hong sial kei un. Khat le nih kampauna hangin khasia in om in ah Burma lamte i unaute huh dah ni khawng hong ci kha kei un. Nang le kei i pankhop kul ding hi. India gam ah i do gal lian pen ahi, i melma Meiteite i do a, tu-in ah Kawlgam ahih leh i melma a lian pen ahi Pawi gal i do hi. A nih un ah a kibang uh ahi hi. Meiteite in ah khamtung mi, singtang mite hong ci maimangsak nop mah bangin ah i Chin lam CNF, CNA te in ahih leh Zomi cih limlim ci maisak nuam hi. Tua ahih manin i galte a mun a om, i galte i ngim le tup a kibang hi. Tua ahih manin ah a policy te uh a nih un ah hong kibang ta ahih manin ah saklam a om Zomi, khanglam a om Zomi kikhen theih hi nawn lo hi. I gam hi lo hiam? Eima gam hi lo hiam? Bang hangin ah mi khut sungah pia ding i hi hiam? I pu i pa gam hi, i gam leitang hi, mi khut sungah khap khat beek pia zo lo ding hi hang. Amaute in ah hua danin hih un, hih danin hih un, amau thuneih nading hi lo hi hang. I utte i sem ding a, i sepnopte, i sepnop lohte i sep ding pen eima i pupa khanga i luahsuk i Zogam leitangah i thuneihna hi. I melmate in ah tuate sem thei, tuate sem lo thei, tuate tawh kiho lo ding, hihte tawh kiho ding cih pen amau i ukna nuai-ah a om hi lo hi, a om thei ding hi lo hi hang. Bang hiam cih leh ei i pupa khangah Zogam leitang a neite hi hang. I biak Pasian in Zomi a hong siam hi. I unau, i sanggamte, i beh i phungte en en kei leng kua en ding ahi hiam? Tuni in ah i melma pawlkhat in ah i Zomipihte, Zomite hong en lo in ah midangte tawh a kipawl uh hangin ah gual tungtuang zo lo ding hi. Singdang phungdang a belh uh hangin ah gual tungtuang zo lo ding hi. Zogam lamkikna ah ni khat ni ciangin i tangthu i sut ciangin a mai uh hong zum mahmah ding hi. Tuni in ah khangthak Zomi a kuamah peuh, Zomi na hi a, Zomi na it a, na vei taktak leh na pilna na siamnate hong sungkhia in. Zomi a zuak nuam khangthakte kideih lo hi. Zomi a mindaisak nuam makai khangluite zong kideih tuan lo hi. khanglui hi-in khangthak hi ta lehang Zomi sisan kilaih thei lo ahih manin itna deina tak tawh hong sem nuam Zomi khangthakte, Zomi pasalphate a kisam hi bek hi hang. I vekin ah hanciam ding hi hang. Zogam leitang ngah kik mateng khawl theih, dungmuan theih hi lo ahih manin khatvei sim le mal a om Zomite kigawm kik zo lehang bang hangin i dogalte nang zo lo ding i hi hiam? Tuni in ah nu le pa, numei naupang a kuamah peuh ka dah pen uh ahi, ka tate uh ut bangbanga hong kibawlsiatnate, mite khutlum a, mite in vokno bangin hong kapsakna, ak bangin hong gawhnate a om nawn loh nadingin ah khat le khat tui bangin ki-it in, sim le mal a Zomite tui bangin luangkhawm kik in, i gam sungah thuman thutak tui bangin a luan ding nute in, numeite in ka lunggulh uh hi. Zomi pasalte aw, gal le sa mai-ah a tai lo ci-in a hangsan, itna nei, a thudik tisa nei pasal Zomite hi hang. Tu-in ah khatvei thasan kik dingin hong zawn nuam ing. Na khasia mahmah kha uh hiam? Guallel na kisa kha uh hiam? I Pasian om hi. Zomi a hong bawl i Pasian nungta hi. Israelte a panpih, Israelte a ompih Pasian tu dongin ei a dingin ah na hong sepsak lai hi. Zomi numeite aw, khatvei hong hanthawn kik nuam lai ing. Numeite pen i pasalte, i tate a dingin thagui thatang bangin ah vitamin hoih mahmah pen, kam tawh a paukhia thei i hih mah bangin gukha mahmah zong a guan thei numeite i hih manin i kampaute kidawmin i pasalte a thanem ciangin a thakhauhsak dingin ah a thapiak siam, i tate a nat le a liam ciangin, a lungkiat ciangin tha a khauhsak dingin ah numeite in ah tha a piak siam dingin Zomi numeite kong zawn nuam hi. I ta i tute kiangah Zomi na hi aw bawi, Zomi na hi cih, i sisan Zomi na hi, i sisan in ah Zomi ahi cih i gentel a, Zomi it dan, Zomi ngaih dan i tel theih ding numeite i tavuan ahi. Pasalte lungkia in a om leh a thakhauhsak ding nang na hi hi a. Tuni in ah Zomi ZRA te a thapia ding zong nangmah na hi a, a lungkiasak thei zong numeite mah na hi hi. Tuni in ah na Zomipihte lungkiat nadingin online khawng panin a hanghang numei na hi hiam? Na Zomi pasalte Zogam a cing ding, a kem ding itna neite a thapia numei na hi hiam? Nang le nang na kisittel in. Numeite pen thupi mahmah in ah, Mosi a neu lai-in minam itna a nei dingin a pattah a nu hi. Nute in i tate hoihtakin pattah lehang a gol dong un ah a minam le a Pasian hong mangngilh lo ding hi. Tuni in ah nang pilna le nang siamna sangin ah minam itna a neih dinga i guat ding, Pasian a theih ding pen nute i tavuan ahi hi. Tuni in ah kong zawn phapha nuam hi. Zomi kipawlna a om, Zomite 100% lang panpih ngam lo in ah a om kha makaite aw, hehpihna tawh na tutna hong awnkhia un. Hong thum ing, kuamah min kilawh kul lo hi, no le no kithei ding hi uh teh. Tuni in ah itna deihsakna nei Zomite hong kahto un. I minam in nang hong ngak hi. I minam in na pilna hong ngak hi. Na siamna hong ngak hi. I vekin ah khut khat tawi, khe khat tawi in ah, khe khat khai bangin ah i minam, i gam, i lei a dingin ah a pang zo dingin mimal kim Pasian in thupha hong pia ta hen. Ka lungdam.